Hintayon pasang bayan ti Apo, tarabwentay ti kanta tayo. Sagotay ti puspuso, kararwaken isip tayo. Tapno may kari tayo, nagdayaw ti Apo. La la la, la la la, la la la, la la la, la la la. Isagotay ti puspuso, kararwaken isip tayo. Tapno may kari tayo, nagdayaw iti Apo. Intayon pasang bayan ti Apo, sarabwentay ti kanta tayo. Isagotay ayat tayo, kakabsat ken padatao. Tapno may kari tayo, agdayaw iti Apo. Rugyan tayo, dahi ti apanagdaydayaw tayo, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Sa kumamit ken ka, Kakabsat ti kinapakumbaba, iso ti mangitanok kada tayo. Ni Kristo nagpakumbaba, tapno da tayo nga tattao na itanok na. Agdaydayaw, agtalag, ken agyaman tayo, iti daytoy napakumbaba a Kristo. Gapo daytoy ti estado tayo akas Kristiyano na itanok iti imatang ti Dios. Pagbabawyan tayo nga dagiti basbasol tayo tapno naddapan na kaikari tayo ang makiranod kadagiti nasantuan a misteryo. Iti napakumbabaan nakem kuna tayo agkonpesarak iti Dios saman nakabalin amin ken kada kayo met kakabsat tasyak nakabasolak iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Isu nga agpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos. Ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. mga sikat, mga sikat, mga sikat po, mga sikat. Kristo, mga sikat. Kristo, mga sikat. Mga sikaw, mga sikaw, Kristo, mga sikaw.
sika, mga sika, mga sika, Apo, mga sika. Gloria iti Dios, iti kangatuan, Et dito'y dagapakya, kadagiti tatawan, di pananak na kemda, ibunan nagdaka, itanok na kapagrupa, bandaka, daydayawen daka, agyaman kamken ka, gapuiti naindaklan. nadayag mo. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Apo Dios na Nailangitan ngari, Diyos Ama, aman nakabali namin, ket sika pumiya, Hesu Kristo, bubukto nga na ti Diyos nga Apo, Cordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Haangika kadagiti basbasul ti lubong, kasya na kami, sika mangika kadagiti basbasul ti lubong, awaten kadaytoy arararami, sika situtungaw, iti makanawan ti Ama, kasiyan na kami. Gloria iti Dios, iti kangatuan, yan tangay siksika o Apo, Hesu Kristo tinasantuan, siksika ti Apo, siksika iti kangatuan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios Ama. Amen. Kumararag tayo. Man nakabalin a Diyos, addaken ka ti amin nga imbag. Punwen nakamkad iti panagayat ken ka. Pasengkedam ti panakikaisami ken ka, ket taginayunem kada kami, dagiti imparabor mo. Gapuken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos. Iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana.
Ti maibasa na adaw iti libro ni Sirach. Anak ko, agpakumbaba ka iti anyaman nga aramid mo, ket ayatenda ka dagiti tattao. Ama kay ayo iti imatang ti Apo. No agbalin ka na indaklan na tao, masapul abagayam iti kinapakumbabam, tapno paraburan na ka iti Apo. Dakkel ti panakabalin ti Apo, ket padayawan dagiti napakumbaba. Awan ti agas ang makaikat kadagiti parikot dagiti natangsit at tattao. Naigamerdan iti kinadakes. Adalan ti may sirib at tao, ti kaipapanan dagiti pagsasao ken pangarig. Dumngeg ang nalaing takayat na ti agsursuro. Ti sao ti Apo. Antay ko, Diyos. Apo, ita kinaimbag mo, inikam ti kasapulan dagiti nakurapay. Apo, iti kinaimbag mo, inikam ti kasapulan, dagiti nakurapay. Agragsakto dagiti nalinteg, agrambak danto iti imatang na. Kantaan nyo ti Diyos, kantaan nyo ti pagdaydayaw tinagan na. Apo tinagan na, agragsak kayo iti sangwanan na. Apo, iti kinaimbag mo, inikam ti kasapulan, dagiti nakurapay. Sa lakniban na dagiti balo, ken aywanan na dagiti ulila. Ikan na ti balay ti tao na liday ngagmaymaysa. Paragsaken na dagiti balod, iti panangwayawaya na kadakwada. Apo, iti kinaimbag mo, inikam ti kasapulan, dagiti nakurapay. O Diyos, pinagtudong mi tinapigsa, ket pinadameg mo manen tinatikag adaga. Nagtaeng dagiti tattawom sadyay, iti kinaimbag mo, inikam ti kasapulan dagiti nakurapay. Apo, iti kinaimbag mo, inikam ti kasapulan, dagiti nakurapay. Ti maibasa na adaw iti surat kadagiti Hebreos. Saan kayo ngay masideg ijay bantay sinay, amabalin nyo asagiden akastiya sideg dagiti Israelita. Iti gumilgil ayab nga apoy. Iti sipnget ken iti lidem, ken iti bagyo. Iti uni iti trumpeta ken iti maysa a timek. Idi mangeg dagiti Israelita iti timek, dinawat da saan kuman a masunutan. Ngemda kayo, imasideg kayo ket di iti bantay Sion, ken iti syudad a sibibiyag a Diyos. Tinailangitan a Jerusalem. Imasideg kayo iti naragsak ataripnong dagiti riniburibo nga angheles, agraman dagiti inauna nga anak ti Diyos. Ang makipag-ili sa dilangit. Imasideg kayo iti Diyos ang mangukom kadagiti amin at tao, ken dagiti espiritu dagiti nalinteg at tao, anaaramid nga awan pagkurangan na. Imasideg kayo ken Jesus amang ibabaet iti baro at ulag, ken iti naiwarsi adara amang ipakaammo kadagiti bambanag, anasaysayaat ngem iti pakaammo ti dara ni Abel. Ti sao ti Apo. Yaman tayo ti Diyos. Agsao ka kada kami, silawam kat pampanunot mi. Ikateme ti dwa mi, sisasagana kamadungge. Intay amin ikanta, Alleluia, Alleluia. Intay amin ikanta, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Sa kumamit ken ka? Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Gloria ti may ken ka, o Apo. Iti maysa nga aldaw a panaginana, napannangan ni Jesus iti balay ti maysa a pangulo ti Pariseyo.
ket sinisiim dagiti tattao. Napaliiw ni Jesus apilyan dagiti sangaili, dagiti kasayaatan a pagtugawan. Isot gapon na asinarita na kadakwada amin daytoy a pangarig. No adda mangawis ken ka iti pabuda, di mo pilyen ti kasayaatan a pagtugawan. Amangan no adda naawis anatantanok ngem sika. Umayto ken ka tinangawis kada kayo adwa ket kunana, pangaasim ta ited mo day tatugaw ken kuana. Iti kasta mabainan kanto, ket kapilitan nga agtugaw ka iti kanumuan a pagyanan. Ngem no maawis ka in kakit di agtugaw iti kanumuan a lugar, tapno umayto ken ka tinangawis ket kunana. Gayem, umay ka agtugaw iti nasayaat a pagyanan. Iti kasta maidaydayaw kanto iti imatang dagiti sangaili. Ta maipababanto ti amin a mangitanok iti bagina. Ket maitanok to ti amin nga agpakumbaba. Kalpasan na kinuna ni Jesus itinangawis ken kuana. No yawis mo ti maysa pangaldaw wenno pangrabii, saan adagiti gagayem mo ti awisem, wenno dagiti kakabsat, kakabagyan, wenno babaknang akaarubam, taawisen da kantumet, ket iti kasta, supapakan da kanto iti inaramid mo kadakwada. No agpadaya ka awisem dagiti napanglaw, dagiti logpi, dagiti pilay, ken dagiti bulsek, nagasat kanto tadida ka masupapakan, ngem gunggunaan na kanto ti Diyos, inton agungar dagiti nalinteg at tao. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may pay ken ka o Kristo. Good morning. Sino ti padak anapuyatan tatay tutarte? Agpapada tayo, ang padya mo nakaturugan, ta kinuyagyag na mamutan, Diyos ko pakawanam. Automatic, no, dakas jayan, kakita ang Facebook, nagado agipos ka, amutay mo amin niya. Kinigtot na mamutan, medyo napigsa. Nagruruar kami, tayo kung mo makaturugan, nagkape ak nga rodan, iso, awanan, nagkukodrop tamatakon. Siguro, no kaparokyaan tayo ni Apo Jesus ka manakidaya mo niya, mamunsyon, napamananganan, inawis na, tinapanananganan, balay ti pariseyo, kaya idi palpaliiwan dagiti kwa, palpaliiwan dagiti pariseyo, ita idinaminsan nga napandanakipangan, haang nga nagbuggo dagiti adalan na, di mat? Apaya nga mangmangandang ka, di na mo agbuggo ti usto nga pa nagbuggo, tatanapan mo nakipangan ni Apo Jesus, manan. Isuna mo tinagpalpaliiw. Nakita na, dagiti pariseyo nga daduma, dagiti bisita, apan daagtugaw, ijay ayan tilamisaan nga, nabungon ti kutsara da, ti plato da, dahitay nadagsan nga pino. Wow, nagadot si Dada, dagiti daduma naka-styrofoam laeng, pansit ken Shanghai laeng, isuda ka. Wow, nagadot si Dada. Kayat nati mapanagtugaw ija, iso inaramat nanti pangarig. Nga anya ti kunana, no mapangka makidaya, agtugaw ka ija pakumbaba, tabakano adda na nga to asa nga ilingem sika. Tamno no sika no adda ka nga to, pababaan na kanto. Ano daduma, makita gamin ti attitude, uray ijay punsyonan, ijay panganan. Malagip ko launay, basta punsyonan, malagip ko nga rod. Na istoryak kada kayo dito yun sigurado, barbaring no nyo pa'y malagip, tapno effective dato istoryak niya, tanong malagip yun, na ulit datan ko na yun tumanan. Birthday na po obispo, alas 6 tirabii, naiyabang kami nga mangan, kada ada kita naawis mo't ada kita dignitaries nga kung kunada, BIP nga kung kunada, kagaputan, pasti kararag, naglilinyan ada kita papadi, nagpapaudiak ata, siyempre naka-cater nga rudmat, nga ti pangapaggawam ti kanam ko dati ilukat mo ta stainless nga kasi ko nagdakkelan nga wow si kati aggao nga adapay dati apoy-apoy ijay babana kasi ni ka hangkam mo narwam di ubog ta da kami ka tinuno mo lang nga udang ken ko na pangkam makipangan. Di ko malmalpas dagiti papadi.
Adda ak ijayan about to dandini ak mga lati Platon tati sumaruno kan sakti maudi hanak magamin nakaklerikal hanak mga nakalong lives kakaslakan nga yapan lamakipangan ke insukatan nyo pa iti uray lang ha. Diya mo mahilig nga aglong islib nga pan lamaki pods matedtedan to mo la ketchup ta bado misumol lang nga iso kakaasikan to nga mangilemlem mga mangpunpunas ke siya akon ti sumaruno kanyak na nalpas garo ti papadi dagitay driver ti papadi hindi ko na sumungat nga babae hapon nagsikse puraw ti rupa na agkatok-katok talaga nga nagdesente excuse me kung na mga alak ko maplatok excuse me ay kinagatra yes ma'am ay kinuyog na gayam niya po former governor ni Purayan na bagets pa na Purayan at naka-short pan, naka-rubber. Kalagay taga mo yung suot na kahan o na nga porma. Ay okay ma'am, sige umuna kayon. Makaalak di Platon ka, excuse me, kung na nagatrasak excuse me, kung na okay, sige ma'am, okay lang. Nalasin nak ni Gob. Ay father, sige father. Ay sige Gob, lao muna kayon. Anyway, dumot tamakan ko na, maji panunot ko na akin, apay matayak labisin after may nga taon. Sige, go, haan, father, halaan ka. Nalasin na yung babae ka, naamuan na nga padi ako. Sorry, father. Ganda nikla igakwan ti sa nga banto. Unta yung munakan ni. Excuse me, okay lang maakan niya awan na sair, awan problema. Siyempre, gobernador dayta. Ngam niya po, gobernahan na kayat nga talaga tim mo na. Ti kaya na ngamin apan pumila tabasit mo di pilan apan pumila ngam siyempre si kamot ti makaisingit na gobernador di sikat kahan excuse me kuna na kanyan sige kuna ka hindi na amon na nga padi ako sorry father na sikan idumudum kan tuped-tan nito awan ti nasair awan na sakit kanyak awan ti problema ta asi dagmeten mangantay mo amin niya awan mo ti kaslakuma nagitay lang natatangsit nga taga nya ti sponsor ta kaparyaan di ja ako hello huyo kunada kasi di jangam awang kanya awang problema ta dadtameten mangantay mo amin awan na sair kinagpaiso na awan na siyempre nang rona ta governor di jala babae tinabainan di ja kamuno nangan maahan ma'am lamang kalata payaw mo problema ko na tinasaksakit kanya di sumarno nga istorya piyastamot hamong nga DJ ke nagadot tao dagitay adu nga table nga nagbubuka circle nga table adda tugtugaw na nakaabong kinapan pimila ti tao apo dagiti kasangok mo ka apo ay mamadre nagluluumag da pay mat napangkam pimila idi agsubli kami ito gawmi ni tatang adda nakauna ito gawmi nga na nakachinelas DJ kalugong na piman ta nakakalugong nga rod ngam idi pumilan iniganan na DJ kalugong na DJ in patong impasirok na ije plato na DJ pinangganna kas DJ tapnohan lang nga nakakalugong kenagtugaw ije tugaw ni di kasangok nga madre sumungad ta madre Diyos ko nasa nga bantuon pa'y kanan naman. That's my chair. Ne. Siyempre, pumanaw ani tatang. Kumadijari na ko tatang itikan. Tika ta, uray ka adada jiri kadwa kay jini inak dumanon ije ko nak atin nalagye platok. No, father, ita ka. Pag ano ka asango, ditam. That's my chair. Kung anak, mabali mo mga ibaga nga, ay tatang, datapay tay wallet ko ni kinpaypay ko, mabaling ituyak datay. Kung anak ko, naglaka mga ibaga nga kalanalaki, intudo nga, that's my chair. Diya, bagbagan niya nga kongregasyonan ta, nagapo parokya, diya nga, diya mo na niya nga barangay. Diya incidents lang amin, diya nga daduma. Ijayak nga kasla na sakit, diya kasla na kudot nga, diya katataok. Taapaya, makikita ng ni tata nga kaslakas diya gumajayan mi, di mo da kami numapangkam makiponsyon, nakakalugong ka, dahil ko na sumalad na ka, alaan na pa diya kalugong da nga, sumakas diya ka, lako makitak ni tata ka kas diya ka, kas lalaki na bugkawan nga uken, ijayan nga kasla nagmadi diya ti kasla makatukay kanyak madi. Anyway, nalpas diya yan, nangangkam mo amin,
Sabi ko mata nabsog ni tatang, sabi ko mata nabsog mo ni madre, basta na panak giigid, awang problema gitan. Kuno ta dumakas di kakabsat, ibagbaga na ditoy. Nga ni Apo Jesus inaramat na uray iji panganan, makitam ti katatao. Nya? Isunguno dat duma, no ay ayabandak, imay nga rod ti Narbakan di Kalman, Narbakan Paris, diyan mo postuladan sa aglalaok, religious organizations, nagapuda suyo, imay datoy, nang tidak basit, di apag ababalaeng nga tok, nagsauak basit kadakwada. Uray di na minsan, imay ti Santol Union, di parokya David, padi da, kayat da kanuma ti organizing da ti sisa, simbaan sa karubaan. Anyamot ti ingkastam ko na DJ padi da kunak ti umuna nga sekreto tapno agbiag ti sisa ken parokya ti may nga armas kinapakumbaba tano adda natangsit nang agbalinday ta nya dagita PPC kung kunayo amuyo ti meaning ti PPC kunak para paapa sa church nya. Tano daddo mahanda nga napan nagmeeting napanda nagaapa. Kanya pan nyo kinwa di simbaan napangkam nagaapa angkam nagmeeting. Iso nga dagiti PPC no daddo para paapa sa church ko nakmutan. Iso nga no kunak no daytay uray ditoy in yoryan ko pay kadagiti pumarokya no ayabandak nga makipangan tasisyak kinda gitay laeng mataga munisipyo, memestra, abay mo mati memestra daddo naka-uniform da mga apan makipods. Hanyo nga sayuhan nga awisen da gitay ka arrobayo, handak nga ayaban. No kabaulan nyo nga awisen ida, dagita naka-uniforme, kadapadi. Kahanyo nga maiturod nga awisen da gitay ka arrobayo nang runa da gitay awanan, handak nga ayaban. No isuda agawis mapanak. Ngam no si kasamo inlak tagayt mo tak adape padlok na nga nagdakkel tap na nga makastrek dagitay ay apo ditam apaya nya ti ibagbaga na ditoy isungor ti pay tulbek na ti relasyon kinapakumbaba hindi no kan pagtugawon da kay ti VIP kano apo itoy ti VIP kasi no nga rod dagijay askal ko maji asom ke chihuahua wuno ko iso dangar askal dagi may makipangan iti kano dagi tay VIP apo hindi ko napanunot ko ay adagayam meaning ti VIP amuyod ti parokya ti meaning ti VIP nga sos V basta insuputan paspas so malagayam kita inyo dagitay ordinaryo nga tattao mabainda pay nga agala ngam dagitay VIP nga nakabagas so basta insuputan madama pay lakaan ko ikidkidagnan DJ to DJ to kanya kung kunanan so nga basta insuputan paspas kaya DJ anti bagbaga na dito kakabsat uray pay laeng di panganan inaramat ni Apo Jesus no si asinno tayon jay gathering tayo jay panaguurnong tayo tati target na actually ti target na dito ibanghelyo tayo umuna nga maibasa kinapakumbaba titulbag ti amin kinapakumbaba kunana nangrunat ako na toy agor ka tada lawagan tayo jakto ka agkamalay nyati kunana awan ti agas tinatangsit kunana dadtinin awan ti agas ang makaikat kadagiti parikot dagiti natangsit at tao sino kada kayo ti doktor nga makaireseta ti agas tapno maikat ti kinatangsit awan hanyo ammok adda agas mi ti kinatangsit ayan me so nga napakumbaba aming nga tao anya ti agas ti kinatangsit kada kami gamod la sino pa tinatangsit kada kayo apay ti kunayo ang la no adda natangsit di ayan nyo isend yo di picture na kanyak nya
Depende di level na. Oh no, 1 to 10 ko ma level na. Level number 9 ti katangsit na, aging gana number 5, number no, kada level sa nga ribo adda jikas ko. Oh, la. Laman. Isend yung picture na level number 8. Oy. No lector ag doble bayad 2,000. No padi excuse di ba padi? Daagas na ay apo no. Depende jay ko ta tuduk-tudukog dagita kas tanah dagita no di. Haan di kung kunakla. Ngam di kunana ditoy awan ti agas ti kinatangsit kunana. Awan ti agas ti kinatangsit. Padasem ti agtangsit italmeg da ka. Nasyaat no di da ka kulamen nga kunak. Nya na awan ti agas ti kinatangsit ko na ni surat ni libro ni Sirak. Amoy ni Sirak nabagas ti panagibat gamin ni Sirak. Awan ti agas ko na ni ngolitak. Awan ti agas ang makaikat ti parikot dagi tinatangsit at tao. Maksud ti kunak nang tangsit ta kaarubam ta sumanao regalwam. Ulit-ulitin tayo. Lechon nga inaldaw. Tamaataken. Agpiwis to. Loya, dadayo mapo. Amat, anyo mararamidin. Ikararagan nyo de. Kaya sunay titi ibagbaga na kinapakumbaba. Anya ti maalat kinapakumbaba nga tao ko na gunggo na Anthony. Apo Diyos. Makatukay man kanya kasla no makakita akman ti tao nga daytay napakumbaba. Haan nga daytay agin papakumbaba ta adda peke nga pakumbaba niya. False humility, pride. Laglagi pa nyo. Di agin papakumbaba, pride mo laang dayjay. Laglagi pa nyo. False humility, pride mo laang. Natural ang kinapakumbaba. Numan no makakita ak dagiti tattao nga uray di adal da, nakaadal amin nga pamilya da, nasaya at tibiyag da, nga makitam di humility nga di tao. Makitam mo dati padpadak mo nga ay apo apagsagpat na apo social climber tumangset wow hello. Piyapay di babae nga maawatam nga tangsit ngam nyo di lalaki tumangset. Ay, apo, Diyos ko pakawanam. Adakas di nga lalaki. Ngumato timid na, agkusikusilap. Ti lalaki na mo kaya't danuga mon. Kinulat agkuskusilap ti Bobram. Ha? O kasi nagsiyaat nga tiritiran tengad na. Kasi da ko na naawan agas ti kinatangsit. Amoy ti kinapakumbaba. Gunggunaan to ni Apo Diyos. Amuyo ka di nga gapo ti kinapakumbaba ti nakaitan-ukan tayo. Ni awan samot. Amuyaw. Iti kinapakumbaba ni Apo Jesus, iso ti nakaitan-ukan tayo. Because of His humility. Ngangimato ti dignidad tayo nga tao. Diyos, imagine Diyos, nagpakumbaba, bimaba akas tao. Ni Apo Jesus. Inranod na tayo ti kina Diyos na naibunyag kanya tayo, na imaldit kanya tayo. Gaiso di jayan, naalot-ot tayo iti lubong lubong nga naigamer ti basol. Iso nga gapo ti kinapakumbaba na naitanok tayo. Iso nga awang kumakarbangan tayo nga agtangtangsit. Awang kumati karbangan di puso tayo nga agpasaw. Awang kumatikarbangan di puso tayo nga agpaitanok. Tipay ko gurgurak nga aramidin nyo na ayabandak nga mangan. Talaga nga dandanikla ikakok kada kayo data. Plato no kasi nga agtugo ka ti father ta umay da ka Serbian apa niya ak prinsipe. No dagluluto di likod nga na imimas ti pulutan daga kay kayat ko pay ano nangrona no adda nakalukat ijay nga dandanida mo maibusan ay just apo pipiapay ano dadumag itikan father dila father tag electric pan isuda amin baraen ay nyala gana sa mga kastaba nga mabainak la actually talaga nga ngamin narwa mabainak
Ngam da iti ibagbaga na kakabsat, amo yun di kay tinakaitanukan tayo, day ta dignidad nga adda kanya tayo a Kristiyano because of his humility. Day ti dignidad nga na ikawis kanya tayo akas Kristiyano, gapo ti kinapakumbaba na. Iso nga no, kunam Kristiyano ka kaagtangsit ka, agkontra. Nga ibagbagam nga Kristiyano ka, mamati ka kin Kristo, at da nga to di jay purwam agkontrada, handa nga agbagay. No naparaburang ka ti sanikwa, damor nga agpakumbabaga, agyam-yamang ka di Napay no daddo magamin ka banking, damor blessing ka, damor mo tumang tangsit, makaadal ka nga agpaiso, makapaadal ka anak mo, makapaadal ka, damor kumaang agpakpakumbaba nga agyamyaman. Sa idi agparintumang ka nga dumawat ti grasya na, trabaho, adal, idi agparintumang ka nga dumawat ti grasya na, nagmaya mo jirinam, idi na itibking ka, kasla ka mo anghelan, nagngatumatan, nga agbagay. Ti kina-Kristiyano kin kinatangsitaan nga agbagay. Gapota na imaldit kanya tayo, na ikawus kanya tayo ti kina-Kristiyano, gapo ti kinapakumbaba. Baston ka kaguradaksan. Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak iti maymay sa Diyos, Ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin ang makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo ana Jesucristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw ang nagtao diti silaw, napaypayso a Diyos sa nagtao diti napaypayso a Diyos, nahiyanak saan anaparswa, Diyos sa kasmetlaeng iti ama, ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti panakaisalakan tayo, imulog ang nagapos sa dilangit, ket nangalay iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti panakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao, kastamit ang nailansa iti krus, gapo kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagen dagiti nasantuan a surat, imulit sa dilangit, ket situtugaw ti matangnawan tiya. Umay tumanen na si dadayag, Tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, iso agtaw diti ama ken ti anak. Ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti iglesia may maysa, santa, katolika, ken apostolika, ipaduyak-yak ko ti may maysa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Hintay umararaw iti ama tayo na ilangitan, nagbalin a tao ni Jesus nga anak na apagwadan ti kinamanagayat, kinamanang nga asi, ken kinapakumbaba. Dawaten tayo ta isuro na tayo, ken tulungan na tayo, asumurot kadagiti pagpatulad ti anak na, babaen ti pananglimes na kada tayo ti grasya ken bendisyon na, iti tunggal kararag ko na tayo, apo si katikamang ken sariked mi. Apo si katikamang ken sariked mi. Ikararagan mi ti si Bubokel asimbaan, ti mataginayon kuma ti anep na amangirakurak ti banghelyo iti kapya, ayat ragsakin kinapakumbaba, dawaten tay iti apo. Apo si katikamang ken sariked mi. Ikararagan tayo met dagiti mangidadauloy ti gobyerno tayo, nang runa ti presidente tayo, ta si papakumbaba kuma amangipagna, ken mangipatungpal ti tarigagay tayo a panagdoras ken talna, dawaten tay ti apo. Apo si katikamang ken sariked mi. Ikararagan tayo met dagiti mawawanan, may kuskuspil, ken maisalsalumina iti kagimungan tayo, tapno iti baet ti kinapanglaw, ken reribok, agtultuloy ti napakumbaba, nga inanamada iti Diyos apo, dawaten tay iti apo. Apo si katikamang ken sariked mi.
Ikararagan tayo met tigimong apagargarawan tayo, taywaksi tayo ang mamaminsan, ti panagpipinangas, panagiinnapal, ken panagdidinadael, tapno agtaeng tinatalinaay, ayat ken ragsak iti sidong tayo. Dawaten tay iti Apo. Apo sikati kamangkin sa riked-ked mi. Ikararagan tayo pay met, dagiti minatay tayo, tamaawat dan ti sagot, ti ken gunguna, ti agnanayon aragsak. Dawaten tayo iti Apo. Apo sikati kamangkin sa riked-ked mi. Agulimet tayo, entay met dawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo, adim mawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Iraman tayo pang ikararagan ti panagwayaway ti kararwada primitibo ken ni Aurora. Amami anaimbag unay, agtamed kami iti sakaanam amang yarungaing kadagitoy nga ununnoy mi. Dawatin mi tapat gam dagitoy tapna agbiag kam ama kaayayo ken ka, dagitoy ti dawatin mi gapumet laeng ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Diyos sa pumay tuidaton mi ketawate mida sapay kumatamay kari amay daton tirabaw ti altar na daytoy tinapay nga isagot mi ken ka awan ti dayaw na awan ti libnos na di amay kari amay daton ti padaya apag daydayaw mi ken ka ti Diyos sa pumay tuidaton mi ketawate mida sapay kumatamay kari amay daton tirabaw ti altar na daytoy nga araket agbalin na darana amang ted ti kapya bangar ken liriwa di kam tumawaw ken mabisin ditoy daga no agtalek kam tu ken ka ti Diyos sa pumay tuidaton mi ketawate mida sapay kumatamay kari amay daton tirabaw ti altar na Kumararag tayo kakabsat tapno datayo ken dagitoy adaton tayo makaiayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin.
Iya po, atin na kumadagiti daton kadagita imam. Ket may paaya pa kay daydayawan, ken pa kay gloryaan tinagan na, ken kastamet a pagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na, ipaay mo kad apo, tada ito'y a sakripisyo, gunoden na adagres at tapamendisyon mo, tapno ibunga na ti pannakaisalakan mi, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo, iti apo a Diyos tayo. May karikit rumbeng. Pudno na yo may ikarikat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi, ada kami iti amin at tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin, katagnanayon a Diyos, gapo ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo pinabaro na ti kinatao mi, babaen ti panakayanak na, pinukaw na ti basol mi, babaen ti panagtutuok na, impaay na ti dalan ti agnanayon apan nakaisalakan, babaen ti panagungar na, ket inlokat na dagiti ruangan ti langit, idi immuli ken ka nga amana. Anan sa ata makidanggay kami kadagiti angheles, ken sa santos ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin naparswa, ti langit ken daga, napno dayti pakay daydayawan. Hosana iti kaatwan, madaydayan, ti umay tinagan ti Apo. Hosana iti kaatwan. Pudno unay Apo abiig ka kinasanto, kat sika ti gubwayan ti amin a kinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem ket ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alaen nyo, ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, iso may yawat to, amay paay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida, nangalay ti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alaen nyo, ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro, ken nagnanayon atulag, iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apang ilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo, kenin ka panagungan, inakamin salakan, manuboti sa ngalubungan, inakamin salakan, manuboti
iti sa lubong. Iti ngarod panangilagip mi, ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken di kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakiranod iti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo, ti iglesia manaisaknap iti sangalubungan, ket parayrayem ti ayat na anadyosan. Laglagi pamet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi a pimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo pagkakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumaamay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken enggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo. Isuda a nakapudno a nagserbi ken kaditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwa amang itantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. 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 Intay umararaw iti ama, kadlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amin. Ngadat sa dilangit, madaydayaw kuman, tinagan mo, dumteng mati pagarya, matungpal tinagan mo, dito'y dagan, akasa dilangit, idem kadaka, ti Allah dito'y ti kaneni, iti pati na yung alda, pangonen me, ti basul mi akas me, pamakawan mi, ti basul dagiti nakabasul kada kami, inakame baybayan ng manukuti suliso keti salakanakam ketiti
Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, ngeti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, iti kinagasat anamnamaen mi, ken iti yaay Neso Kristo anang isalakan kada kami. Kakuam ti turay, ti panakabalin kendaya, itiad na nayunadi, tuwag sarday. O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak ti itad ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumamit ken. Iti napakumbaba a puso, ipaaytay nga rod ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay amin, kapya, kapya. Cordero ti Diyos, amang punas basbasul ilubong. Apo mga asika, Cordero ti Diyos, amang punas basbasul ti lubong. Apo mga sika, Cordero ti Diyos, samang punas basbasul ti lubong. Itdem kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, adtoy ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, diak may karing o may kakanyak, ngam ti may salaeng asaom mapaimbagton to'y kararuan. Magikendaran ni Kristo asalakan, inkamawaten asang kagimungan. Sapay kumang taiti daytoy apanangan, inkam magunod kapyat sa ngalubungan ni Kristo Jesus, anak mo anasudi, inaindaton dara
ken bagi isungaron tinkam awaten pigsaya ken talingen bagi kendara di Kristo asalakan inkam awaten asang kagimungan sapay taiti daytoy apanangan inkam magunon kapyat sa ngalubungan nadaega saklang mo inkam umaside naidep asilaw tibiyag inkam isege tuy si bubuke labiyag en kaitale rigat ken lulwa inkam paepe bagi kendara ni Kristo asalakan inkam awaten asang kagimungan Kumararag tayo. Apo nakiranod kami iti padayaan na ilangitan, ipaay mo kadi. Tada ito'y panagkumulgar mi parairayan na dagiti puso mi nga agserbi asi aayat ken ka ken iti padami a tao. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. No maipakamunto Apo into no next Sunday o may dagiti schedule tayo ditoy nga agbuster manen dagiti kano makimisa nga mayat itugot yo dagiti vaccine cardio ta after ti misa mabalin tayon to ti agpa booster manen Apo next Sunday to dayay Apo. Ti Apo adda kumakada kayo. Gusto ko mamit. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agiyangan tayo ti Diyos. Agyaman tay ken agragsak tay ti amin na paraburna biag nakitinted na daraken amin na sapay kumata intay amin agkay kay sa tisidong na amang ibunan na gitinagan na